Eccolo, eccolo qua Eccolo sto cazzo Eccolo qua, fa sentire Fermati, mannaggia che sto scendendo No, no, minacce no, andiamo che ci muo' da fare adesso Eh, sincero io, tu Quanti ricordi qua Quanti ricordi Red Zone Red Zone Tu ci andavi? No, che è? Giriamo un po' Mamma mia, guarda, guarda, guarda Che spettacolo, ragazzi Mamma mia Pelle d'oca Era una vita che non ci tornavo Tu ci sei stato mai? Eh, qui ci eravamo, non mai Ne smascellavi? Eh Raga, è successo un casino Eh Mi so attaccato Eh Eh, mi so attaccato Eh, gliela Gliela fosta Non gliela fosta Non gliela fosta a me Sì, non gliela fosta a me Sono un cazzo Eh Gliela fosta a resina Si è appiccicata Mi so appiccicato, no Sì Come fa? Come in avanti No, la dentiera pure Come in avanti Let me